Gawa tayo ng buko salad. May karang buko salad guys. Lamig kayo ni guys. Okay. Guys, may karang buko salad guys. Lamig kayo guys. I-mix pa lang ni guys. Lapit na lang ng luto. Guys, luto itong buko salad guys. Luto na. Lamig kayo ni guys. Lamig kayo. Super lamig.